Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi watukufu wa ho mdji wa Hahaya, rwalo hunu manga, rwalo Komori, kwezi watukufu wahe libavu la Mamvu, ngamtsaho samaha he makalima ndiko yamba pvanu. Mtsaho makalima ya pambu sheo, sha mambo makalima ya hama hoza, uka uyapviri, mfikiri bisi ngari yaono nyusu yahatru si wana wa Mamvu, wana wa Hahaya. Basi, mraka usi mndru yaonesa madhumano yahahe, yahe hadisi inu. Tiri uka mre haku, hauka ntsutsaha nihite polémique, au ninyambe ndrongo ya sulazimu. Sha ntsoka uhima pvanu take mwana mwa Mamvu, au mwana mwa Hahaya. Yaona ndrongo zadjiri nayi, hau zendeswa nayi, yaonese litamko lahahe. Ntsunika mndru leçon, hauka wandru walo na mdji wa Hahaya, au walo na libavu la Mamvu, wa wandru rambo ngo na makamu, walo na compétence yoshinda fanye ndrongo ndjema. Sha ntsoka nkonesa ye point de vue hangu. Hadisi yapvira yaho mdji wananyasi wa Mbaleni. Raone video juzi ya partagewa harumwa ze réseaux. Amfikiri ze ndrongo zile kazidjadjisa omdji wa Hahaya. Kazidjadjisa libavu la Mamvu kuyadjomba Itsandraya, onda ye Ngazidja udja Komori kamili. Haizo. Na mdzima ndasi si mashababi mlunge dhwamana he mbapvi ntsi ntsi ya zingara. He mdru udjo uzisiwa, he mba ndrongo ya lazimu ya hake hifanya, kadjashinda ifanya. Husoni mwa Mwenyezi Mungu. Haizo, mi ntsina dhwamana za mdji, wala ntsina dhwamana za bavu. Sha ndo pvizo ya matso hangu, ya mambo izo nifikiriyo. Mwenyezi Mungu nswake matso djo djaharu uzise makalima yanu, izo ndrongo izo, uzone na hindrini, ewe izo wafanya ndazivi. Hadisi ndo ukaya mwono nyontsi pia, au nyontsi pia, yahe pare, yahe omdji watru wa Mbangani, yabalwa, hasibabu masharti ukao ani katsu djuwa ye, est-ce que ikaze ngo de ze kweli wahe hadisi ila, ukaya hasibabu ndrongo za aruriwa udzaha, est-ce que mérite, Mbaleni wabalilwe ndziya, ntsu amini. Donc, ika kweli ze ndrongo zila, namna razishiya harumwa ze réseaux, de namna ze ndrongo zila zafanyishiha, hasibabu ba Mbaleni wadai uka wanikwe haki hao, na huyo haki hao wanikiwa. Si mimi ngamkondane ze ndrongo zila uka kazidjadjisa mdji wa Hahaya, kazidjadjisa wandru wazifanya. Hauka pvanu udhwamana, mkotso angalia pvo ya konso bahi, sha ngo yabidi wangaliye, ne majirani wao, uka kwatsi harumwa problème. Ndrongo zila zidjiri namna ila, kapvatsi mndru mdzima, ni shababi, ni mndru mbaba, ni mndru mbaye, ni mndru mdzadze, ndo hasontsi pia, harumwa ha Mamvu ya manifeste, yaonesa uka djela kimzibiri hali ila. Haizo, mimi, Diamini Mshangama, mi, mdjini hatru Hahaya, tsika hudja nikondane ze ndrongo zafanyishiha ukaya. Ze ndrongo zafanyishiha muda mabalila Mbaleni ye ndziya, pvoka ye ndziya nyinyi wanyu mwahibaya, pvoka mdru djahipvira, ila si ubinadamu hata. Usi ubinadamu hata, wala ila tsi ndrongo ilo harumwa sharia, harumwa ye mikontsi ya kihatru. Wenge apvo, nyi mwafanya ze ndrongo zila. Mripva sheo, si mdji wa Mamvu awe, si mdji wa Hahaya. Mpva sheo, wamnikane dhwamana izo. Parce que ntsu amini uka ngapvo mndru udjo ona ze ndrongo zila, yamnikeni haki uka mfanya ndro. Quelle que soit difficulté ziliyo, lazimu mkentsi mhadisi mwende taratibu. Kapvatsi complication itsona solution. Kapvatsi problème itsona mkontsi wandru waunda ndziya ndo wapvira. Sha hauka mde mwabalile mdji wa kamili ye ndziya, hasibabu wadai ze haki zahao. No, no, si binadamu hata. Haizo, tsika udja nionese honda kinyume, yaho wandru, wafanya ze ndrongo zilo ukaya. Mpva sheo ha Mamvu, wadjombo ho mdji wa Hahaya. Apvo ntsina uka mle hauku, sha ntsoka ndza nionese rayi yahangu, ukaya. Si mashababi, hena mdzima ndasi ngudjo uzisiwa, nana wandru wa duhazi, wa baba hatru, pia ngudjo uzisiwa. Hena mndru natowa opinion hahe, ba mese, wandru djo songeza ze ndrongo zinu. Ye maendeleo maya, ndo harumwa midji, ishanji. Ngapvo mkaza yapvo, katsamba ndrongo ya sulazimu nambe, ya mtsaha usamaha, sha izo natsaha handza nionese. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.